Hello friends, welcome back to the channel Car Point Tech. Ripengrang, da·alde anga bang·a manderangni jajae dongenggipa ba ma·sina sike dongenggipa video-ko ra·baaha. Bang·a manderangan ma·sijaenga ba uisetenga. Na·simang thumbnail-ko niken ma·sienggnok ia video-ra maini gimin ong·gen ba maini gimin angara na·simangna agantalate on·na am·engachim uni giminde. Ripengrang, bang·a manderangan angchi sing·atenga, bilsi 25 gapjokosa driving license tarina man·gnokma ine. Ripengrang, anga na·simangna rongtale talatgen uni bidingo. Uni gimin ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nina joton ka·bo aro name dake angni aganako knae ra·bo. Ripengrang, bilsi 25 gapjokosa driving license tarina man·gnok ingipade, uan dos dakgipa manderangsa bilsi 25 gapjoko driving license tarina nangaba driving license-ko man·a. Mai dakgipa dosko dakani a·sel ine na·simang chanchinaba donga. Name knae ra·angbo, an·chingni India a·songo bang·a nangchongmotgipa documents-rangko bilsi chu·ongkuja, under age, minor age, bilsi 18 gapkujani bidingo documents-rangko man·rongja. Uandaken ia driving license-ba ua documents-rangoni mingsa ong·paa. Jekon bilsi 18-ni ning·o donggiparang ba bilsi 18 gapkugijagipa chadamberangde gari salna man·ja ba gari chalaina man·ja. Bilsi 18 gapgija chadambe bi·sarang gari chalaia ong·ode, aro ua bilsi 18 gapgija chadambe bi·sarangni gari chalaiako rim·a man·a ong·ode, traffic police ba enforcement-rang rim·genchim ong·ode, skanggipa ua chadambe bi·sako 25,000 fine ka·gen. Knae ra·bo, ua chadambe bi·sako uni bilsi 18 gapgija gari salanina uko rim·aha ong·ode, tangka 25,000 fine-ko ra·gen. Gnigipa number, garini registration cancel ong·gen. Na·simangni gari, je garikon ua chadambe bi·sa bilsi chu·onggija gari salbachim, ua garini registration cancel ong·gen. Gittamgipa number, ua chadambe bi·sa bilsi chu·onggijagipa gari sala ong·ode uni ma·gipa pagipa jail re·na nanggen. Uan baditana bilsi 3-na jail re·na nanggen. Brigipara, je chadambe bi·saan bilsi 18 gapgija gari salachim ba gari chalaiani bidingo rim·a kaako man·achim, ua chadambe bi·sade uni bilsi 25 gapjokosa ba bilsi 25-ko badejokosa driving license-kon tarina man·gnok. Maina uni bimingara register-o record donggnok ba biming segate dongnok. Traffic-o ong·jamaina aro DTO-chi ong·jamaina uni bimingde record register-o segate dongnok. Uni a·selo na·simangde driving license-de tarina man·jawaha. Uni gimin ka·sara angni jonggipa nogiparang, simsakbo na·simang. Na·simang bilsi 18 gapkuja ong·ode skatang gariko salpanabe ba chalainabe. Na·simang gari chalaina ba salna changgenchim ong·oba mamung saloba garirangko salpanabe. Maina na·simang rim·a cha·genchim ong·ode, na·simangko rim·aha ong·ode, da·oni gita angni agantalate on·a gita, na·simang bilsi chu·ongjani gimin na·simangko rim·gen aro na·simangko rim·ani jamano fine ka·gen 25,000. Uasan ong·ja, na·simangni ba nang·ma nang·pani gari registration cancel ong·ani chance donga. Nang·ma nang·pa, na·simangni ma·gipa pagipa bilsi 3-na jail napna nanggen aro na·simang an·tangtangan bilsi 18 badiaha ong·ode bilsi 19, bilsi 20, uandakmiting somoi na·simang driving license tarina man·gnokchim. Indiba na·simang bilsi 18 gapna skang dos dakani kri na·simangna sastini gita na·simangde bilsi 25 gapjok ba bilsi 25 badeani ja·manosa na·simang driving license-ko tarina man·gen. Uni gimin simsakbo angni ka·sara nogipa jonggiparang, na·simangba gari salna man·gen, na·simangba driving license tarina man·gen. Indiba na·simang, na·simangni bilsirangko gapatchengbo, bilsi 18-ko badeatchengbo. Uni ja·manosa na·simang driving license-rangko tarina joton ka·bo aro garirangko salna changgenchim ong·oba garirangko salbo. Aro angni ka·sara ma·gipa pagiparang, anga na·simangkoba indake aganatna ba request ka·atna mol·molatna sikenga. Angni ka·sara ma·gipa pagiparang, na·simang an·tangtangni dedrang bilsi 18 gapkuja ong·ode ka·sapae na·simang na·simangni dedrangna garirangko chalaina on·panabe. Na·simangni dedrang bilsi 18 gapjok ong·osa uamangna gari salaina on·bo ba uamangna driving license-rangko tarina cholko on·bo. Maina na·simangni dedrang bilsi chu·onggija gari chalaie rim·a kaako man·a ong·ode, na·simangan ma·a pa ong·e tangka koros bon·gen, aro na·simangni gari registration-ba cancel ka·ako man·gen. Uasan ong·ja, na·simang an·tangtangba bilsi 3-na jail re·na nanggen. Ua na·simangni dedrangni a·sel aro na·simangni dedrang bilsi gapjok ong·oba, bilsi chu·ongaha ong·oba, jekai bilsi 18 gapjok, bilsi 19, bilsi 20, ua indakgipa bilsi ong·oba, uamang driving license tarina man·kujawa. Indiba uamangde bilsi 25 gapna ba bilsi 25 batna nanggen. Uni ja·manosa na·simangni dedrang driving license tarina man·gen. Uni gimin angni ka·sara ma·a-pa, na·simangan an·tangtangni dedrangko simsake beng·e ra·chengbo. Uni ja·mano na·simang an·tangtangni bon·gnirangoniba naljokna man·gen. Angni ka·sara nogipa jonggiparangba na·simang bilsi 18 gapchengbo ba bilsi 18 batchengbo, jekai bilsi 19, bilsi 20, ua indake bilsi ong·ani ja·mansa na·simang an·tangtang driving license-ko tarienba garirangko salbo ba chalaibo. Maina niamko manijaode na·simangde bilsi 25 gapani ba bilsi 25 badeani ja·manosa driving license-kon tarina man·gnok. Uni gimin an·tangtangan ia niam ba rule-ko ma·sie uienba an·tangtangna simsakna joton ka·bo. Iasan da·alni video-de, ma·signokma da·ode, maini a·sel bilsi 25 gapjoko driving license tarina nangachim uni bidingo. Anga bebe ra·a da·ode na·simang talen name dake ma·sie ra·enggnok. Video-ko namnika ong·ode, like aro share ka·pabo. Maiba ma·sina sikani donga ong·ode, comment section-o comment ka·e janapatbo. Gital mande ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donangpabo, jedakode mikkangchi angni gital video upload ka·ato skanggipa notification na·simangona sokona man·gen aro skanggipa na·simangan angni video-ko niksona nisona man·gen. Da·alni video-kode iano dontoatenga, nisoenggipa sakantikon mitela. Grongtaina mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.